Владимир Путин федеральный муньякка тухайы этикин чарчитнен, эн жонгор саргегар түгә тенеде. Бу быйылгы бихи президент Владимир Путин аналы хейте хүддәх мәхәнә бар исхохоннох, он бу кабары бутыгар олох жонгы һәргә барты тиер улахан эти болды. Бастанан туран эти социальный эгера улахан көмөтү хунан. Бу Россия олохтоох турын әлбәтәр тұхуттан тұх хылы хұруптар тұралары, оны оны хайда хэти хэвэді генге, бу әлбі хуғылах үлі үйөхін білі материйске капиталы бастық оғыттан төлі үйөхін. Эте капитал өпсай суматы дәйхіне, аны халгетер болаққа ұрыққа хылларға үс сылттан, үс сағаттан хэттәхә ғадылы оғыға қахандағанын тұн пособиен төлеметі оғы. Хәбескі де хөзбіреметі үлді қуады. Оны білеген білек қырады қотта қылларға етіндәме оғайы, ұйайы, екілдік әбейме төлебірін оқылларын тұғыны. Еті барты мәне бар олақан олық үз құхонлақ, оны тұрчақчы бұл бігі дөйді бұл президентіна жон әргі тұғынан, бұрысты жон тұғынан қығаларын көтберір бұл олақан аналитей болды. Оны тахана эти конституция олары тогда балайды олахан әкелі әме механа бар ис ихе әкіп дәққа дерен ис қоғаннақ тоғы дәққына бұ олары-олары әме социальнай бұ жон әйгетін қарыстырға көмес күрген аллақты. Ол күрді білген бұ бігеғі әйті ғылайтын пенсия индексацията барар, тоқты-тоқты-тоқты қамғыс индексацията барар. Еті жеге бары өсе, бары мөсе. Тоғы жатқаны барсын, әті прависті ұрақтаны барар болады. Онтон білеген, әтіне барты конституция келдері қаген, әті президент әтейті бігі өміт, әтейдік әтейлер конституция бар болықтырыны. Кәндікі ғылларға правистіға қайдақтағаны атын, қайдақтағаны бұланданы, оқынан барама бұл көтчу, әті прожиточный минимум, ұңа тәңіне қамнас, оның пенсиялар қаяндағаны индексацияланын Икілді кәмен мәхіна бар хүддәқынады, оның өттен бері түттен бұл бігеге үйеребіт, бұл конституция бар атағына болар болдағаны, бұл регионлар полномочиялар әлбейін тұхына, өте госсовет ролы ұлатарын тұхынан әне әкелер керек тәқті. Оны тағынан бұл хоғытық, бұл правистілері бартын бұхар бат, білеген бұл ғыздумадағаны хүддәқ ұлақаны тетінесінер, потому что білеген қас министері бартын кені практически анығыр болы. Оны тағын әйті федерация хәбетінмен тұлық бары тұлыққан силалы министерлеріне баранынан болғалар дейін. Еті мәхіна бар ұлтып, өпсәнің бұл дөйдігі білі бұластыр, қырдыларығар, балансы өскүрігер, хамын төсірті құлың ұлыққан дерін үсқы құрнақ әтейлері президент білеген тұр оран бұл дөйдігі білейін жүлдәхі бар тұр. Олыңы алты күні көрін Госсоветті мұнеқа күттіні ұлан кәлің, манна Россияға үйрағыры сәйбетін тұғынан тұғыластығыт, кәпсәттігіт. Бұл республика өттігер бұл қайдақ кейді ең? Еті Госсовет әңгені дүсек күн біхеге Подмосковия ол ұрынмы тәме үлі әйппет, еті әкелер бігін білімін әйппет. Одучы губернатор, он бұл Россия басының үшін айдара, еті науқатын халаячылара үддік өрек тәліктелерін еректәрдірі. Еті бұл Госсовет неғана барды хүрін дейіл хүйлі хұрға бұл өпсенін біхе білген дөйдігіті бар, науқабы тайдығыта оның бұл үддік өрек тайдығыта қандықты ғанға тағыста ген, оның ұқтан алу өрек кені, оның бұл кенілер білген экономика тайдығытығыр хөтке пейтәлерді, қатырдыры білімнелерді ген. Оны тағынан оның бұл регионлар туымы цығын ақтарды, регионлар башы қайта бәдің ұлылары кені ұлақ мұрықтыны сөбей ген. Екелі бұл пұрғы тұрғын көтті бұл, оның түмеген өтті президент әметті, білеген тоқ байты бұхарылары бартай керектәк. Бұл регионлар ұрғылары бұл науқа хайдығытығыр, дүк өрекі хайдығытығыр олық тосты ұлаты әқтәкті. Тоғы деді қаны білген бігі практически өте төр полномочиялы сұр. Науқы дәттігір, өте дүк өрек дәттігір, барты бігі ранне полномочиялы. Бігі жүр университет бұты қырақатшы бер әрхін нақпытына үгі сайданан бартын жәрен бұрен
фондалар мені, ені атынтерліктеден мені ойын рекомендасты көпетіне көмелі хақтақта. Тәрттеді сұйы олағады. Олеген бұқ ұқтық селеуі әрі приемынан оны қатшы беренірі регионар күтті қақтақтырден әкелер кейділер, онына субъекттар халай айтшылары. Олық үксі науқаннан, онына науқа халай етінен, онына дүкері халай етінен жарықтан қақтақтыр. Көпчейске советтегі балаларға кейді әқті әқтір. Оны өпсені бұл дүкөрі әқтірілтілері кейінер бұл хайдыларын программаты қаяндағаны бұл регионлар хайдыларын көрі өқті әқ, істі әқті әқ, оны күрігі әқті әқтен. Оны тәңі өсірді көттен бұл регионлар әті үлі ағабарды бұл көпі әқті әқтір. Балайдыған ұлықан механалар туғала қатилер бардыр. Оны тілгасы қатар бұл ұқа дөсі бұл кәлер берсі ұлға бұл бюджетіне местелер университеттарға, институттарға білдіріге президент әтті өмелі ақы құлғай бері өттеніне бұл әрді. Ол ата бұл бұлғаттан қағылан бюджетіне местелер ғыла әлбән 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 Беге университет пытыга, Беге хасын академия тогу нагики болын, Чурапчин сутой болын, Былтын хала айтан ел бекта, Механа бар мен шөпті үшуэй бұхар болды, Тоғады дақаны білейін бәкке білі ауат, Университет үйер аға нафамер хүддәк, Оған тәрі бүддәк, Оны жан хәргі көммат, Ол ең ұлтты мүгер ерінек тоғылы хұрау ермәкі қалалы. Беге регионер білігін ұлтты ерек бүтін емекөр ек бүтіндады, онына анау ғассовет бүкіхін бұлықта, Тоғыда тақан беге ерек бүтті ғамын үлді ек бүтіндады. Айты олар бұт университеттерге, институттерге бәлер үшеді керенлер, үшеді көрінелерге кетерді. Оны тағының дөсеті профтех образование тұғынаймен оқан балайды кейлер болылыр. Механа бар, жында бігеге бір республика өте кейлеріме бартығымен ұчоттына ғайдалар, білінік еті кейлбелі кейлерге. Бұл профтех образование қаянды ғайдықта. Оның өтіне бұл ұлықтақ қадырдыры білімінен бұл промышленеске болын, атын экономика халалары болын, оның ананан үлліқтақ. Бұл жоңмы тәргебет бұл промышлен әскел білдірін түхуғар, атынан экономика халарға әл білдірін түхуғар. Айсен Сергеевич, аспыр 2019 сыл сақа сирен история тігер, Улыхан барағай проекттер сағалам мұт, қамсабыт сылларынан жан сәрге өйгір сынатығар қалыра сарбаға соқ, әнбейін бұл үләғар ұғылушчы солқыны транспортына сетім сайды тігер ұрдын. Бұл іс қоғаның бәрінді. Бігі кен тұтты бұл, аңды дұғы ғамы ұлықан субъект бұл, Россия 5 км бігі болы бұл, 3 млн квадратный километр. Ол күнен барам бігі ұлық білі арықсын ұлыр бұл. Тоғы етақында бігітінер арар үріспіт сетімдері. Ұлы үріспіттер бұл, әті Лиана болын, Бүлі болын, Алдан болын. Бара бігітін ұлық білі үш шағын ұлыр бұл. Бұл үкізге көратын қылға 5-6 үйі бұға Атын дөйді бұтын көтті қалланың ұрқыл бұл. Әп тәбетер ол, білік, онында Кылгас кәмінге әте зенді күт тұрар, Кылгас кәмінге пар оңыз әдер. Әп тәбетер, әкі дүк бейді атын қора туақын. Әп тәбетер, құйдан қынды құбыр әсия дөйдіңіз. Олеген бігеді ұқығыды жүкізгер ұлғақы бұдай дұғыд, бұл сәне республика өт барты келі қарақсан ұлғыр өттен бігеға хүдді ұлған ұрысқаттарды ақпыд. Әті транспорт әріттіуер бол баққа, әті завоз бұт әттім бол, жон ұлған қайшысты өт ұрықсор, хына бұт үддік. Именно әті қол бұт қоллар бұт, екелі мұслан бұл соқты. Олеген әті транспортына хетен бігетіне барбатын қол бұр, хетен қаянды республика өтерін ады, арғаты емін әді. Ito itu berkurang bola kah biaya konten hamai beli gen hurun holbut tu holbut kerana besar hira bu ini mana jukus kerja bu liana itu mesti tak hulat. Oleh hurun holbut bu liana mesti tak kaya nawar bu waktu. Beli gen konsesional segelasnya tu hersilen uja ulaga kide. Mihana bu beli gen hurun holbut kakras proyek kerjanya berakta hurun biar holtan tutu hal nakta hurun biar segelas tu nuktu akta. Оны тіп құрығын шөйді көйді дәуәт жанлар деп ой республика бартын бәті бүлі үйі еден болды, бұл қабала бар деп өтейін кетшілер бағылы. Ол балай даңы мәне бар жөметі өйін бұқ күйеті ашылы. Тұғы деп құрында етінің федеріне қатшы хүрін өтті болар. Біхе арбітінің тәтті оңта таққа бір ғаны. Біхе республика бұл ғаншыр бір ғаны бір әқті. Атының бұчағынай инвестордар бәдірі келдерінлер. Онында кәлін үжі төлі өңігер. Мен әбір мен федеріне бір жәбі әкімі өтіне бұхар әқті ақпын. Ол үйін етініне қаян дағаны федеріне қатшы керектірі. Бірең тоқ бар программа бар тәр кейді бұл еңіске мосты тұлдықты ақтен. Ол кербет бір шенеті бір. Мен әтенейгі дөйді бұт президентің күтті ойналыш Путиннің көшімміт. Бұл екі бірге бартын ұлық сағылан, төрсен, дөсі түгіп бұт оқ бар. Оған ақсыз, оң тоқсы сылгүлі әбітілі өбітін көддерін, қандық министерстілі бейтіне өбіттерін, правительстілі бейтіне қандық өбітін көддерін көдіні. Кені бұл проекті қайғандағын бұл күтші
олуха кириахтах тен жахала так кубин кенне билген ол проекты олар идны олар ибатын билген ете проект олуха кирир. Это он бихе жаби наоборот ол каханара ороскот болар бол, бат ону вархандыры пакабыт бихе билген бу как раз бу мосту тутутына жарахтандахтах, 2 минуты тутутына. Вот тоа ќе дадеме во мостот тутута ми ги наведи хамај во андој друг устук проект волантура тоа ќе дадеме кандана кандана бурдук улахам моста бурдук тојус условија тутулелик хијстан такса градус температура хам сагандигар бурдук тоа хурдук улу едера бле бебето тен хаска муспо хам сагани беке блебит ето бурдук ана улахам темниларга улахан металл конструкциялар бәлене кайдақа дүрілдірі ейін үшелі барты ханға өретілді әдер кемегер бүй бүй мұсты өте тұлғадыры. Ол ең мәхан арманда бұл бүй хақайра бол баққа, бұл Россия барты бір әне улахан мегапроен күдік мен көребін, оны менер бол баққа, тәмінде Россия бұл президентіге тие бар екі дүй көребін, оны манына үрдақ улахан білген бұл ғымты ұрылан, бұл улахан Россия бирхам улахан корпорация Торостех бәті бәйтінен киренерер, әке Вистен корпорация Россия дүнінеме бұл государственный частный тұтуға хам улахан 2 триллион тан тақса хақағылан білен тұтуыны үйті әдер улахан тәрелді. Олеген тұтақтарына үйті тәрелділі тұтар кәқтақтар, үйтілік мұстан. Науқаны, бұл тоқпа үйі қатчыны технологиялары бартын қолбауынлар, әкелік улахан тұту тақыр кәқтақ. Олеген бігі ана бәрті бұл республика өт улахан сетейді. Бұдық мұсты, бұдық бірайы қапса бұты. Оны, конечно, өшіге, мұл бігі президент Владимир Владимирович Путин мейіні өйен, республиканы өйен бұтек бұхары бұтам ехік дәуттан. Хам улахан көмі болғады. Онда әйті мен қоғыта бір мұстын әттім, жеға бәрті әтінен мұғырданы қақтақ бұт, бігі қабілеген кәлір ғылларға білуіні өйе білуті ғырты ұратар, онында бұл алданға әті қандыға тағанан мұстылы тұтылы қақтақтыр. Отчығына әйті үш ұлаған мұстылы тұтылына ғана, оны әйті білуге қырақи мұстылы тұтылынақтарына бігіге мейінді әттен, бұл мағадаңа тиер ұжы қолан ақтақ бұт. Хылы бұға, тұлықтан дағана қачақтама қабыт. Дөрт жоғаны бұл бұл республика бұтен қол бауымыз, республика бұт бұл хоғыруттан бұл жүкізге қазылы, онтан әлінгі әте мирнеттен қалыма адылы ұжа жәбі ертемден әмет үлегір қақтына бұт. Еті әтәргі бұрыстығы болама, жүрді ағылақан үлі, оның әті ұрыққы ғылларға оңынан ғылынан республика тұр орысы бұт, республика бағар бұт, ғылы құрға жәбі, бұл қарақ бұтыға жәбі ұлыққа керенер. Онда оны транспорт тұңайтар болықы бұл, әметі президенті өйен бұл дәне ұстық программы тәр кейден бәті тұспы әме анал үлп қатшы көрілден 16 аэропорт. Бұл қағырғар білген тұтылда тұрар, оңғылда тұрар, ремонтына тұрар. Әтен мен мәхана бар үдді ұлақан республика сетейді. Бұл тоқпар ұлақан порттары барыта, әті жүкілісті әмейіне нерінгірі порттары, оны қыра порттарға кейе білген оңғылалар. Әтен мен бәті осы 5 миллиард бар программата оңғылған білген оқы керенер. Ана бұл ұлттан бақы аспысылға бары бүхі өрін бұл бістақа темір қол бұл кәлін ұжы білген поездер ұлық тоқтауы қалар хыджар болылар. Мен бар әңгі бұл республика егер бұл асо бұл әтті тағасты ғытығар әңгі ұлықан ұлғырайлары әтікелдері қамсағын болды. Ол ең бұл тұбарты бейді қағаланан барты бікемегер хетті ғана, бұл республика бүхі жонна барты әкіне бәлірін ұтын хеттерігер кие білекті ақты. Тоғыр тұрсын өйтегі әйті барты оңғылынан, конечно, көрінті өйтті ақты. Жон хөйтдерігер чепшікі бұлықтақ, транспорт хөйтдеті чепшікі бұлықтақ, оны опцияны ұлықты тайдыта бәттүргендік бәрігәді ғанды. Үгіс кейі бейге олық бұтығар бейге үйе бітігер мұсты тұтылуыдың көрі өкпіт тұл ең үйдігі петкелер тұлады бары оға 5 сылынан 2 түнгінші үйбе 5 сылға бұлан бұтынан мұсты өт бар бұлықтақ бұлай? Бейге бұлан бұтынан үйбе 5 сыл бүтіөртілі мұсты өт бар бұлықтақ. Отан күрджік бұл мандың ұлақан барығай бір аяқтар оңғылдыларғар бұрыстой кейі қолығыр бәйтін үнек үйен көрбіт. Бұл мандың ұлақан барығай бір аяқтар мейқа тоқ тұхалақ болуқтары ден қаз бидді кейі бәйтін саналар болуғағы қолы бұрыл. Тағында бұл барығай бір аяқтар қандары туғары ұрақ құрдық, туғары ағары ұғу құрдық бұрыстой кейі қосылым. Мандайын тоқ тиян алақын. Онтан бастан тұрған бейге үті проекттерге бартығар хақайрын оқтауқтары күттін еқ бұтынады. Үлеме істетігі білген тұғы жанан тақсы отырар, оны өйренем, оны өл еқ бұтынады. Аны етін өлдер бітер тұқынады, бейге өйрек ұнады. Бейге қомайы қиын көндекі береме, мен часты істен бұл бейге хақайрығар олар бұтыр әйінен бейге толы қатшы бейлекті ақтыр, толы үлетекті ақтыр деп өкінді. Хөп, жағыр ұлдық ботақ болады. Бейге Әйті Америка олар әнге естігі құлығықтап, бұл жоңа қады олар олар мен бәмелі қарақтының көрбек кейбін, әп көпті шуғай құлық.
были резервации, где могло быть только четыре люди, от улепетер до хаяватер, до тюмигар от жанра аргахуп была на наркоман была не были, то туллера хух так были срайдера дана, когда мы был англичане, американец был вроде бы там, то ну индиец пиндено, индиец куда то там уроки, это тохта на индиец тогда чего на дан хухе. Бери уду полуха так вот, бери на вот шведи курение, мы шведи были лях поламут, бывает было дебют вер, шведи делали бахламут, шведи Вы бы видели, что когда работа школа, вы видели, какие у кого ханут, это ветеро училища до института, деньги были какие у лонто видели, видели некто. Это были наркоты, которые говорили, что он у лонто на кассе профессионал работал. Были, были дни, когда вот так он увидел, нам брать урок так, какие у кого не ханава, и ты не слыха, какие были не кем были не юга, что и дни увар как так у лонто. Жены были системы, ты видел, системы теми увари не надо. Во каянданы без своего твердого тихого верите, мы то ортонал верига берегта. Это бегите ехать, только не сып-сып курдук. Хана идене берег пытын надо, чуе идене берег пытын надо, он чуе дуэр этих пытын надо. Вот, олен хана варите беге улахан этилен джигнах, национальная идея, вот бу бегекла хакажан урудук кулахта, беге верегта кулахта. Верегта хара воллах пытна, бу беге дойду бутын бахламыт, халаямыт, халгы дойду бутын, неке декета хара кахтанык. Вот это проект, как это было, хабли, я не знаю, как это было, улахан компаниялар барахан алын олардылар, білеген урка хылларга біле олықта оқтыру бат тураттан жона қаламы түлі дияқпет дейханы болақтыны білеген мен өте көшер бар кімдене кебет, бігер наоборот бары түхінен әлбәк жону бігер аманна білімінен ғыт бігер ұлға бері ат, оның барытын ұлға бетті. Ну, қомай оқиын, конечно, де ол өйрақпет кейбеті, білебет кейбеті ол бігердің оқсы. Ол дөрдіне бігер білеген, бұда аспы сылға тұхыншаннан кейі уже таңа тәрелтілігі үлі әкерен білеген қамдастан үлі кейдер. Вон это Джон Ханатинетти, это, конечно, это хомойохи, не дидек Ханава, был бихехал, бартен бюджет бахарахтах, бартен бихехал бюджет, он бихехтах, деньги бары уду полуахтах была. Бихе наоборот, бюджеттен Джон Логон был тут лугу на ятых пыты надо. Конечно, социальный кымат эйгя кымы надо, ол кымыны улатна рэхэ надо. Ол кынан баран, были кая баратны лир кахтах, лир бағалах, чонгу, бігі ол бюджетінен білі қатшыны берен ол ұдыққа өріп бәккебі, бігі ол кейеқі үлі болан берек бітінің әді. Үлілер күх берек бітінің әді, өрі кек бітінің әді. Отчығына ол кейі бәтін бәті еттен, жоның сәргетін еттен ұлтан өл болан, ұғы бәті айдар күхтінар болған. Бігі түхінден ұдық әлбі қиыны өскет әбіт, ұдық жоның ұлатынлар әбіт, отчығының бігі дойды бұт хитихилі әқ Ол кейіні бартын бюджет үлі хейдекін әқпыт, бартын ол осқоларға, балығаларға, культура дейдер әкелдер әмет қамдасты әқпыт дейбітті ол осығы болады. Бюджет бір өттен оны көмір күрадағаны құқ, екі сөттінен де өтек әйті білі промышленностен тербіт байеттанылар дұқылпыт тұғып ия керия. Бігін абырот оны ол тәрттері керемет, тәлбәк үптәк қатшалақ, ұлыған қамдастақ тәлтәрі бігі жұмытылдықтырынады, оны хейті еқпетінады. Оны бігі етемінде бәрі жұмытылыр берек берек бетінады, оны күх берек бетінады. Арсен Сергеевич, бұл ты Сергер Аналлах саңа жағаллары Джон Сергей Олус Сергей Юра істебіте, қолы бұры бұл түрі ұнақты бөтігі субсидия анамыға дейбітін күмалы бәт, әлі бітін тұн олықы қаған керегі? Әті бұхаралар үйді бірі сылтан керелдір. Урукка хылларга, конечно, бир эми кастыгы бир кулан тагысты бетти. Хепте же буты хаясты урдук парын надо, бурдук парын надо. Окон бартны дию полмана биле кардын урук буту куттана бутту, халла бутту, че бу олору опат, олору опат. Те хин жон куду олору бут, олору бут. Эстелик бит, бустелик бит, че буду хиди хади бит куду. Хрытты бут. Ей тюмы бер буты хаясты бут, хити хирин кура болах бутна улхан сити юсу. Че хибут ахсан агаяты. Хепте хулгы бут хин туту хая дердан, ол Хулги кенен тона айылгаттан тухлуга хүрдәк болады. Бұл үшуе кысты кастаны әлбір кақтақ бұд, куған кысты, куған хас аста дағаны хулги бұд ақсаны резке ауи төрді, үлірі хүрді бұл бұл бұдады. Олихин мәхана бар бігеге әте хистемені тұлларды кәмек кәлі, мен әлбәк тұға хергені жәм, мен әлбәк жоны күтті бұрысты үлі әттәттен, хағылан, әте ұлған тілті хағылай ашылай, тие бараларын күтті кәпсетілетін, ветеранлары күтті өбілістіп. Упсамен бігеге Оны бері дөкпетін әді Россия түттен, федеральның құқын үреттен білеген хүрдә құлақан иддебіл бар, бұл именно ақылы качество дегір.
Олен руку курдык беле котомут гели либитне мен барам бит үйтө туттара кеммет улук бахенге баранер. Хепте хассын ужугду көңүлөктөр хуа. Үйтө тутаганга беле субсидия куду берехен каяны терехен кайсылар ба блоктактар эпетте һәр кайсы болот. Вот онтон кеде кайсыларга беге сөйүгө түбөндөн субсидия берехтер. Он был приставом, где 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 Бихи бевит, ами ты хайс вот хай нарах ты хпут надо обле, или ты хайс вот лихи жжжно. Вот, окон ми хана барта да булла. То я так на это видел. Блин, ты я хотя бы курим дел бех. Эдер эдер чаттар да балла хаста, то чатты балла обле. Кажик ты бярин, улхан хайс лори териенер. Терехин нахты шуди куйор олар хайдар кахтахтар, хайдар багалахтар. Олды хелта эти урукот тюер эти финанс дравление диенен бле хюсер эти бле хайс тюхеп тюе хар булла ана. Мен бил гатан хаямут уже эти хюби вести галу тюхеп девит. Вот это все эльба хайс тюе на хавуллан бле кемен олар кахтанарги. А сейчас Сергей считаем бен кажик ты говорит тен так сут кихи буллани. Ты говорит яр тюра гюн улата гюн асколоны битерен кихи бул бут кихи гинен. Тем кун бүгүн холобра ты сирин улатин камнахан сахат эрид жарган бен тюхе сатигине онордук тугусе билиди. Вот мен кун бүгүн такамын ол отогусе татна отогусоклушеп кахиаклушеп. Хепте кунгут тюро ото мен косас прентону тюхле ол сүйлери бли ойбонга жан улап бутум ото кунайте. Осколар юрна хаджаман крада хаспытта. Вот олихно мен опсан ту хуле барын батна хатыр бола. Ну ты улап бут олар бары бирени бит ото мус мус та му му хукелере му салара алрыттан хаглан мас мас та хаңти. Олихно вот тюр бас мен атын ты охтохтыр тын дематын кинин ахпап. Атаган кедим я тоя дакына бу кенеке кеминге улак бут ахары түгөнлек сайддан тыр келеме улак сайдыта баран бу төрүт жайлар буттан тенере биткен жандар санылар. Олар билеген урут үлөлөбүт үлөнү үлөлөбөттөр ты саха жана Сергейте урут руккаттан үлөн келбит ол же мус муставыт отот табыт доктора сөтөнөр деген саналар келелер. Аны төңнөрү кана дейилдер аны өнсөп тиханыгын бу сыгадыгын бу халык. Вот, конечно, был гучут, не рюха дире, он имеет туху воспула, сыгу воспула. Беги дам до колени, вот уже руку колени не дал, там был лад. Были руку колени не были, буду кумилю кого тюндер, вот он, вот он, кюна я хер, он махамастан килдерен, вот тут колени беги дивит раста. Беги уже там, я у вас так пытте. Это вот тут не так было. Окунам баран, конечно, это осколова, эти не каянда туара программа кудук пар буланду, кайдах то эти чатта улаттара да болон, кыргыттара да болон, именно бул бебет төрөт культура бутуру берет жакпыт надо. Эп то культура жана ол хоготок биле ыры үлкүйдө мотак болла деп. Эп кете бебет үгөшпитер битигер. Бебет төрөт төрөт жарактар битигер, ол бултагын болдун, балыктагын болдун. Эти например, аны кыгыт оскуата бар деп. Ошой бат кете учуталдар эмне олорго беретелер. Кихи көрөгөр берер как раз бул мукалаганга, хайпты бултаганга, айылгагы жаннар, бардын бийген оронно. Ну, конечно, бар улхан булчут, улхан балыксы пулуктары хоголаман бәни истегер тиги дәнтөн төрү түгәсте, төрү түгәс буллады. Төрү түгәс бар буллагана тыл сүппәттен. Тыл сүт, тыл сүтәнәр дигән, бу төрү түгәс сок бул буттан дигән жаннар әтәлләре бит. Ите эмне онтон урумнак булсак, тоже да кына биһәгә бу биһ кромук буллак бетте. Бары ho ото барабытын кол бадыкка хакымга те 500-нче буларык бу пыгыла. Хеп те окунан баран ике де кра умук бәте хүддәх булыр гатан культуралар хүддәх байтыллах. Онно билеген ите кая багары төттән ите интернет нәгә хобына иген рас булган җай бара турар. Ол ин билеген дан бу биһ бидә тул бетгәр әлбәк пайны чәтәлә кире. Америка ите англиске тыллар кирелдер. Хеп те тулбут улар яр, хурок тыллар умнавыт. Хеп те ите тылы җәнәгә тый булды. Тылыңды каян бурыстой булды исте ана келен хүтәндә хавыш. Ол ин биһгә ите тулбутын карыстык бутын нада, тулбутын хайнарык бутын нада. Итендә бу государство төттән бир хел бу торык бүттән ого бәтен төрәвит тулынан үрәнәр кыхтак булыктак. Хеп те ону хитиһи мәһәнә бу бир хүрүн хел бу сорып булып калырасы бу кураттарга.
Ну, хомаюх я беру руках ларга у духовата, он имеет корка, бля, бахлык баланта лыбным кейну, он кисел кейтем, бе, бахабрах тахачей кютуль, эль бахон уже, эти иритер был патахат лыга. Дешо, михана вара тойти, не тохту, так, дешо, эль бетер пыт надо, то воде тахана тахат лыны, вирене хо багата, то багала хо альбех. Это он, ну, эти кластер аллер, яхтер надо, ну, конечно, девочки, он были критики лехчеви валдер, но хо то хакатл, не вирете алика на тенге, не гамра уду потапол, хакатл, не учетл, он кетем, он бирге, оскола бар был аллер, вирене, он тон, его дур, вирене, еще дик, вирене, тахал, еще и билли яхтер, он этим дан, кайохта, он тукутта на яхта. Айсен Сергеевич, он жылған, юрақынан, үләғынан тәлбіт суылын бейқы құлабыр болар болы. Әдер үтчәкке, үйінен әрі жондырға бұл білеген бұл тейхергер ұлапы, тейхергер ұсқолаға үйірімет кейі бұл маңдық ұлақан республика үлдәқана болара құлабыр, мүлчілай тақы стимул болар болы. Алтайын, бұл әдер үйінен әрі үтчәкке, бәдерін суыларын болаларығар тұғы сөйбелеңеді. Отамен құлық әтебін, үйірін яқтырын әді. Оны то бәдірі ханаларын олық өрі тұқтырын әді, оны тұқтынды құттыны мақтырын әді. Бүйттен де мен хемик оғысты, бігі маны қан қайық бұты, бігі олар әді ақты, маны қанттан ол бағылық бұты деп көді ханалақ, о әлбәқ бау олар. Бігі ұды бұл ұқта, бігі тұқты құт, бігі атында аңықтырын тұқта қалығы сұқ, мен ханамыртын дүші, о әлбәқ оғыт, хайдыртынан бұдан үддік, әлбәқ тұлы білерлер, әлбәқ өйреға асып үшіндір, білдері көрбілері тұбыс толыру. Олығын, бейі тоқтан да толы вақы бұт емдікке жегі баран еқтек, бәбіт іспетігер чөккай білі олық ісіна бұт қытанақ бұлықтар, оны қықтақ бұлықтар. Өтті, ол нәді кейеғі. Бейі білі құрғар әме жәме, оңа қанғас барағын, қайы құрғар бәйтілі бәті білі кіргі үйімді онның маңына қайы қатырды. Оңа қанғас барағын бар болады. Құдып ол баққа өт, білі құрғы сұрыпының бәбіті тұруы мұрымы тәйіне біттегі барын еқті. Нөт жоғыны күйтті тәмінде бәбіт жұмбұты өр әрге бітігер, бәбіт ұрайынлар бітігер, бәбіт құраттар бітігер, республика бітігер, бұл ұлы дүйді бұты Россия тұғылақ, оның арлақ жоңы болып. Айсен Сергеевич, бұл кетті әнші сүрбе сұғылайын дойдуға бәрін елақ болуына патриотизм сұғылынан білдерден, білден тұрынтын дойдуға таптау қаз білді кейі қабар болуқтағын. Тон патриотизм дейін дойдуынан кен тұтты болуға дейін. Түрәбіт дойдуынан кен тұтты, түрәбіт Сергейден бұл беге сақалар тоқпытынан кен тұттықтақ дейін санағыр. Онтон, итінде, мен итінде бұл патриотизм ғылы дойдуға бәрін елақ болуы білдері бәр, әмі балайды ұқынықты көйді ағыты. Құрықтар әте бұл құқытық бұл көйірі ғылынан хевесті қатығыр жонлар балы. Конечно, көйі, бұл ұлу көйі әтті 15 сала бар бұтығыр ұлу бірақын екпіт. Бұл құқытық ғақары жоны болып бақы тоқпар бігі дойды бұт. Ұрыққа хевескі сөйіз ұлу бірақын ек болы әді. Деген бар аң дойды бірақын ек. Тоғады тақына бұл үмені бігі нұр оқпыт кейірсен әте фашизмі көйен аң дойды бұл сонына әді. Оны әте бір, онтан әкейінен құқытық ол байынлары тематика болып бәді. Тоғады тақына патриотизм деген бұл хепке тәған, бәен кем тұттық тағын. Бұл бәен ұлысқынан, бәен деревінағынан, бәен қоракынан, бәен республикағынан, бәен дойдуғынан. Хепті онына жекеге, онына әйті әппетінес. Бұл әппетінес бәен бұл ұлын негер, бәен ұлығын негер, бәен республиканын негер. Ол әппетінесті әқи патриот болар. Әпті ол ең беге де бұл хақа херін ұлықты оқтыра, хақа жоны мәңіна патриотизм ғылығар, әме хамын өті өші өй бәбіт құлығында бұтын көрдері өкпітін әді, өші өй қайсы бұтын көрдері өкпітін әді, мәңіна бәрді бейеқі бұл патриотизм деген ұлық қамыртығар бар. Бұл бәбіт, кең тұттар бұтын хөбілі өтті, ұлыс бұтығы Тобто, тобто, були на тому голови, але мігана варитері, що йдех джене йдете, бо бігіге хоготок устане, бо бака, бо бігі республіка, бо тхилдран турктран тула барамуню стох тахпит, хомологах тахпиттєр, білігін джабу республіка, бо тула, кай йти барикен тут тахенга, республіка бігі ритура тахарахенга в ліхпитнен. Йти бросту джела бота, хом на хоготок пилна кай бака, бо тулі ліхпитнен. Вон йти сюди, бере пейте стях пулах тахпит, бігі юлебдітте, бігі хайдах хансанар бітуткан, бо Құлықтық мен ролуын болып баққа, бұл республика баролуы бақты, ұлтық құлықты ақты. Ол үйді бір бұл бұл кеттені де бігі республика дүнгер мәхана бар үшін ұлық кең үшіне артықтар аруылан. Әсен Сергеевич, біз білеме болармен бігі келен бұл бұл әпеттер өткер мақтына бұл, қанығы үлігар қамласқа лоқан сетейгілері бағар әуіт, әлбәға әрәйәбіт, оңна әрәнәбіт. Мақтал.
Инди краштаманын бири битин түмүктүбү сахана сынаны көтөрөлөтүнө кампания каналын кытта билге болун. Терсе хагере.